Calor en la madrugada, junto a ti me acoloqué. ¿Y para qué? ¿Y para qué? Si tú no viste nada, no te importó que llorara, ni preguntaste por qué. ¿Y para qué? ¿Y para qué? ¿De qué sirvió ser tu almohada, tu verdad, tu escalada? ¿Para qué? ¿Para qué? Cuando me necesitaste, siempre fiel me encontraste, como agua para beber. Mi mejor rosa cortaste, mi corazón desangraste, para marcharte después.